Yan idol oh. May ano na. Bakit na ano na yung manok ko lalaki na na. Ito idol. Kita nyo idol. Yan idol, malaki na idol. Ah. Yan. Kunti-kunti lang to idol. Lalo na siya ito. Oh. Buwan 45 35 days pa lang to idol oh. Oh. Wala ba to sa ano? Malaki na idol, mga kilo na to may kita idol. Ano to? Kilo na. Ito. At ito pa, meron pa idol oh, lapit-lapit na. Yan, lumipad.